Dolai Hangkor Komolpur Durga Chumuni blogo khopjak Durai Samrai kamini kaisa belai khayokjaknai patimung. Koktwmao saimankha Durai Samrai kamini Bir Bikram Debbarmani khoroksasuk sajla Laxman Debbarma rwngremchio kasaka. Haiphano boni langmani omohai omoro sak kebil wngmani bai tabuk guja wngwi tongkha. Phiya tamo wngwi omohai wngnani nangkha? Kisa jorani ulo o mangpilino naikhe swrai swrai wngnai. Laxman Debbarmani sak kebil wngmani twiwi khuk khengthani nukhungni borok sakha, Corona bemarni jorao vaccine rwjakmani damnwi damthamni ulo sak belai hao kwlaikha Laxman. Aboni ulo teibo bwsak gwnangwi phan manya kebil wngwi thangkha. Haste tei phatarni sakamnogo sak nai rwjak phano tabukbo hamyakho, haikheno thongaro kwlaijak. Kok sai manya, himwi manya, chawi thuwi manya, bwsak kebil wngjak. Nai naidi o mangpilio nukhungni bororok borokni jwngjalno twiwi tamo saka chini o mangpilio. Lamsogo Swrangchati Haba nokni bwkhaktwi chwng tini phai sokpaikha Dolai Hangkor Komolpur ni Durai Samrai para o. Chwng tini phai sokpaimakha haise chwngno jotono omo hai chini yaktwi, chini channel ni bisingtwi, chini mangpili ni bisingtwi kebo haya chaya tongkha hwnkhe, chubachu rok kebo bipodo kwlai tongkha hwnkhe, chini bisingtwi phunugwi, chini mangpili ni bisingtwi phunugwi chubachu rok rijago hwnwi eba manwino tongo, rijagwino tongo, abo hai mangpili rokbo nukjakha, chini mangpili ni bisingtwi phunukjagwino. Hwnkhe haino hai jotono, joto bai nuklaiwi, silaiwi, omtwi kothoma rok nugwino chwngno haino hai teisa ringphikha oro Dolai Hangkorni Komolpur, Durai Samrai para o. Hinkhe chwng tabuk oro phai sokpaikha Bir Kumar Debbarmani nukhungo, bini bwsala hinkhe bumung tamo se wngkhamo? Laxman Debbarma. Belai kheno khairokma singcha tai uanama singcha kok chwngbo khwnakha, chwng tai bad baki norokno sai khwna rinai tei borok nukhungni borokbo sai khwna rinai. Ang je sai mamung se khwna hwnkhe ang kisa sasiwano Laxman Debbarma, Bir Kumar Debbarmani sajla thangnai Corona season 2 o vaccine rijagwi je sori hamya a jagani simino arono khi swtwi rwchawi lumui phaimani hinwi bong nokhungni khuktwi chwng sai mankha, bumasongni khuktwi. Aboni pore hwnkha khe bo lummani tai hamliya, kwbangma jaga borok doctor phunukha, hasteo phunukha, hasteni baire bo borok phunukha. Aboni pore o hamya wngwi tabuk nogo haino hai borok phaikha, rang puisa bo kwrwikha, nok huk bo hamliya, nok huk bo tongthai bo kwrwikha, bongni norok nugwi mankha na, oro kwbai kichik nok iko aswk kolomani jorao. Hinkhe borokni tabuk sanmung hwnkha khe kisa hapangni thani ba kha gwnang lukurokni thani borok chubachu naio. O Laxman Debbarma no sori sak nai bwcharinani bagwi. Chwla sikla nai nai baidi norok kha khamani sincha. Class 9 ni class 10 o kakha. Sori hamya ono class 9 pass wngwi akonai class 10 o kakha. Laxman Debbarma. Nai nai di norok tabuk mangpili changnai ang koinai ang yang kok sai tongnai. Bono kaham khe chak di. Bo tabuk bahai wngwi tong nai nai di. Bo tabuk kok bo maliya. Bo class 9 jotoi kok rok sawi kaham khe lekha poriwi class 9 o kamani. Er pore class 9 pass wngkha kosto mosto khe bo 10 o kamani ulo khai kok bo maliya. O bini sori hamya. Dine dine bai kwlaimang kwlaimang obo hai obosta wngkha hinwi chwng bong nok nukhung rokni bisingtwi sai mankha buma buphasongni koktwi. Bai puilano hambai norok chwngno ringmani bagwi, hinkhe tai nokni kok kwcharmung tamo tongnai kisa chini mangpili o sadi. Hambai madam, 2022 o January maso ani bwsla Laxman Debbarma Durai Samra, sorry, Durai Sibari school o class 9 o pori tong. O somoy khaino 15 ni hoite 18 ni vaccine phaikha, vaccine rina bagwi ta. Hinkhe o somoy khai bo January maso vaccine rikha. Vaccine dima dino songe songe no bini dol rok no bo sao, ano kisa lomdi, ani soril tamo wng tongkha, ani bokhorok mihim bo yakung tola rogo jinji nungo, ano lomdi lomdi hin sao. Haikhe borok cherai bai cherai bwle lomlai khana. Oro khai bui vaccine diwi baire thangkha, bo khai mogoi desk o achugwi tongkha phu, bo ongkhorya phu. Oboni pore 3-4 din pore khaino bo himmaya. Khali karaina naio, khali karaina naio. Oro khai ekdin o khai dorja o karai rikha, horo ta. Oboni pore khai chwng Komol kok mano o somoyo. Hinkhe Komolpur rogo trangkha, first e trangkha Komolpur o. Komolpur ni pore khe trangkha Kailasor o. Kailasor ni pore trangkha Silchar o dui bar. Silchar ni pore trangkha ILS o tin bar. ILS ni pore trangkha Guwahati ek bar. Oboni pore khaino Kulai hospital o 4 din tongkha. Tabuk khai rang poisa kwrwi ba chwng haino nogo ma tongo ta. Rang poisa kwrwi khe bwle tabuk chwng to jaga phunukmani tei boroni le tongna ba. Nok khub bo naisidi ta chini bo hai wngkha. Bo chaya horo khai lengu, leng kotor lengu. Hinkhe chwng o nokni borok jotono kobor hai wng tongbaikha. Bini datwi somoyo chini thapa hor se ma chwngya. Obo hai wng tongo. Aswkno ani kok. Uanama singcha tai khairokma singcha bongni nwkhwngni kothomarok. Bo chwla sikla masa guruk garak hai khlaiwi bisnao kwlai tongkha, kok khuk manliya, chawi manliya, nwngwi manliya, lengwi. Hinkhe a nukhungni bororok tei tamo khe kotok lai lai sinai, tamo khe muktwi thang lai sinai, abono sai khwna rikha Laxmonni buma chini bai. Hinkhe tabuk borokni samani hinkha khe norok chwng account number ri riwano, sori hamyani eba bumani phano bongni nok nukhungni norok kisa chubachu ribai jadi, omo hai khairokma sincha, belai kheno khairokma sincha, ayang naro khairokma sincha, ayang naro tei kunu sanani kwrwi kha. Norok chini mangpili o nugwi mankha na, bo kok bo maliya, bini obostha bahai, himwi bo maliya, chanani okhuina bo sai manliya, thuna muchungma bo sai manliya. Aswk kaham ma khaiwi class 9 jotoi poriwi 10 jotoi kwrwngna naiphuru hwnkha khaino abohai wngwi thangkha. Bongni kok silchamung hwnkhe vaccine nawi obohai wngo. Agio kaham kwrwng tongmani Laxman Debbarma chwla sikla. Vaccine nawi no omohai wngo, corona ni vaccine. Corona ni vaccine namani ulo omohai sak hamya wngo. Boni kok silchamung omohai no. Hwnkhe swngmung lukurokni jotoni no, chini bo borokni bo. Tamungwi le kahamni bagwi hinwi vaccine, corona ni vaccine hinwi namani, bithi namani ba hamnani hinwi tangwi hamya wngba ulta. Swngmung belai kheno kotor, tai aboni uttor samunthani tongnai saimaya, manjui tongdi Swrangchati habanokni bwkhaktwi chini mangpili bai. Hambai. Sal kolok romwi sak kebel wngwi thongaro kwlaijak paithago borokni jwngjalno twiwi lukurokni hamjakmung chubachu sankha hasteni kha gwnang lukurokni thani. Borokno chubachu rwnani bagwi kwrwngwi mannai borokni account number wngkha 0583010537162, United Bank of India, IFSC wngkha UTBI0HHL033, branch wngkha Halahali. Account holder ni mung wngkha Sobita Debbarma.